Kunyaka ophelileyo elijelo loluntu lezosasazo lavakalisa ukuba liza kubopha ibhanti ngokuthi liphungule imali eliyihlawula kwimivuzo yabasebenzi nanjengoko lijongene neengxaki zezimali. Abasebenzi belijelo bangena kugwayimbo babhenelana kwiinkundla zamatyala ngelithi inkqubo yofakano-milomo zange ilandelwe ngendlela. iSABC yanqumamisa ukwethutyana le nkqubo yokudendwa kwabasebenzi kwilinge lokufakana imilomo neemanyano zabasebenzi. Kodwa kungoku nje elijelo lezosasazo liqale apho beliyeke khona nale nkqubo yodendo, yaye abasebenzi abachaphazelekayo sele bezifumene iincwadi zembalelwano ezibazisa ngoko. Iimanyano zabasebenzi iCW neBMAW kulindeleke ukuba zidibane ngokuhlwa nje. I can confirm that we have just had a meeting with members at the SABC. We have discussed the possibility of a strike. It seems that when we analyze the feedback that we have received, that there seems to be a majority indication and willingness to participate in a strike at the SABC. Elijelo lezosasazo le-SABC kulindeleke ukuba lidende abasebenzi abayi-303.